1960 birinci senesinde biz Алматыға келдік, көшіп келдік. Көшіп келгенде Каскеленский район, Абай деген совхоз, ояқта үй алып, ояқта тұрдық, онда оқыдық, онда мектеп бітірдік. Мында где-то 60%, 70% татлары бар еді. Мияқта үзім өсіре еділер. Крымский татарин, дегенізге яқын Алматыда көп выставка болғанда, о, Айвазовский приехал деп шақа айтайдылар балдар. Вот, көп шекер бардым. Вот. Попытки были переехать. И Апахеманда барған едім. Бардым, қызмет қыдырдым. Артекке бардым, у меня знаний хватает. Артекте қызметке алмадылар мені. Тауда, тау яқта мезарлықтар, татар мезарлықтары бар. Вот, мынадай қарайсын, ә, дедім. Байыш, татарлар. Үкімет шашты біздің ояққа, бияққа. Мен бақытлы адаммын. Мен қызларым оқыттым. Білім бар. Өзімде артта жүрмеймін. Жынды өзім Құран оқиман. Жұма намазға бараман. Вот, ма... жүрегіме ару бала.